Ar Mehefin y 5 mewn pythefnos, mae yna rhyw ddathliad go arbennig yn digwydd. Mi fydd Brenhines Elisabeth yr Ail yn dathlu i'w Jubilee Diamond, sef 30 mlynedd o ysgwyd llaw a chwifio dwylo. Ac os hoffech chi ymuno yn y dathlu, wel dwi am roi chydig bach o syniadau i chi ar ba drefniannau blodau fedrwch chi wneud ar gyfer eich lysur. A dwi wedi dewis defnyddio y poteli llaeth yma sydd yn reit nostalgic ac maen nhw'n rhoi atgofion melys iawn i ni o y dyn llaeth yn dod o gwmpas gyda'r sŵn y ching ching. Felly dwi am rhoi chydig o flodau yn nhw i addurno'r bwrdd. Na i ddechrau gyda'r tulips coch, oherwydd wrth gwrs coch a glas di'r lliwiau, felly dwi am gadw at rheina. A dwi'n torri y coesyn a'r ongl fel bod mwy o ddŵr yn gallu mynd i fyny'r coesyn a wedyn nhw'n bara'n hirach. Ac yn syml iawn i gosod nhw i mewn. A dwi am ychwanegu chydig o'r hyacinths neu clychau'r gog sbineg di enw'r rhain, ddim y clychau gog sy'n tyfu yn naturiol yn bob man ar hyd yn gwrychoedd ni, oherwydd wrth gwrs da ni'n cael pigo'r rheini. Yr ei sbineg di'r rhain, a mae'n arogl bendigedig arnyn nhw. A dwi am roi chydig bach o'r rhain, sef y forget-me-nots, neu yn Gymraeg, nad a fi'n angof, sy'n enw hyfryd. Mae lot o bobl yn meddwl amdanyn nhw fel chwyn, ond dwi'n meddwl bod nhw mor ddel, dwi'n gadael nhw dyfu'n bob man. A wedyn i orffen, dwi am ddefnyddio yr delphiniums yma, neu yn Gymraeg, tafod yr ehedydd, a mae'r lliw yn fendigedig ar rhain. A mae'r rhain yn reit hawdd i'w tyfu yn yr ardd os oes gennych chi ddigon o gysgod rhag y gwynt. Maen nhw'n edrych yn hyfryd yn yr ardd. A dyna ni, syniad syml, sydyn a rhad.